Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕй нӕ абон эфиры. Хӕдбардзинад ӕмӕ сабырады бӕрӕгбон Хуссар Ирыстон нысан кӕны йӕ хӕдбардзинад банымайыныл 12 азы сӕххӕсты бон. Уӕрӕсейы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы боны цытӕн уагъд ӕрцыд автолӕгъд. Акцийы хайад райстой республикӕйы ӕппӕт районты минӕвӕрттӕ. Ӕмбӕстӕгты фарстатӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты дзуаппытӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Гафезы уынджы цӕрджытимӕ. 12 азы размӕ сӕххӕст ирон адӕмы бӕллиц Уӕрӕсе банымадта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад ӕмӕ уӕд нӕ республикӕмӕ ӕрцыд сабырад. Уӕрӕсейы уӕды президент Дмитрий Медведевы барамындыл хӕствӕллад адӕм сымбӕлдысты стыр цинимӕ. Нӕ къухы бафтыд ӕнусты дӕргъы цӕмӕ бӕллыдыстӕм уый, уӕд адӕмы бацыди царды ныфс. Бацыди сӕ рухс фидӕны ныфс ӕмӕ нӕ фӕрӕдыдысты. Я подписал указы о признании Российской Федерации независимости Южной Осетии и независимости Абхазии. Праздником, долгожданным нашим праздником. Наши дети, вот эти дети наконец-то дождались свободы. Может, они поживут хорошо, да? Спокойно, радостно. Дай Бог им здоровья всем. 20 лет, что мы ждали, вот она. Дождались. Слава Богу. Россия, Осетия, вперед! Этого дня ждали очень много. Дождались. Несмотря на то, что у нас дома вот сгорели полностью, выгорело все. Но все равно мы радуемся. И пусть те, которых нету, которые как бы принесли себя в жертву, чтобы на нас сверху смотрели, тоже радовались. Как бы за них тоже. Победа! Мы молодцы! Абон Хуссар Ирыстон нысан кӕны иууыл ахсджиагдӕр ӕмӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уый. Ацы стыр бӕрӕгбон Хуссар Ирыстоны адӕмы никуы ферох кӕндзысты, уымӕн ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ нӕ адӕм цӕрынц сӕрибар арвы бын. Доны ӕхсӕзӕм август махӕн у нысаниуӕгджын бон. 12 азы размӕ ирон адӕмӕн сӕ къухы бафтыд сӕрибардзинад. Стырдӕр праздник махмӕ куы хъуыды кӕнӕм, уӕд нӕй. О, уӕхӕдӕг ӕй хорз зонут, адӕм куыд сыстадысты мӕ фырцинӕй, чи йӕ худӕхста, уӕлӕмӕ, чи фырцинӕй, даже етыл дӕр сӕхи ппӕрстой мӕнӕ асфальттӕм фыридӕй. Фырцинӕй? Фырцинӕй, о, афтӕ уыди алырдӕм дӕр. Уӕхӕдӕг дӕр ӕй хорз зонут, уыцы хъуыддаг. О, мӕ хомӕулӕй стырдӕр мӕйттӕр мах никуы цин кодтам. Праздниктӕ нӕ хо бирӕ вӕййы, фӕлӕ нын абоны хуызӕн праздник махӕн никуы и. Мӕ никуы дӕр уыди. О. Райстам хӕццӕ бӕрӕгбон, мӕ хӕццӕ хӕдбардзийнадмӕ нӕ сувӕллӕттӕ ма кӕсут куд дзӕбӕх зӕрдӕ, куд райдзаст у Иристон рӕзы Сырырысы хосӕй бонӕй-бонмӕ размӕ цӕуӕм, мӕ Ирыстоны кӕстӕртӕ даргъ-уӕрӕх ацӕуӕд, мӕ сабыр, амондджын Ирыстоны цӕрынӕй бафсӕдӕд. Уӕрӕсейы ӕппӕт телеканалтӕй дӕр Уӕрӕсейы Федерацийы уӕды президент Дмитрий Медведевы раныхасы куы райхъуыстысты, ирон адӕм кӕмӕ бӕллыдысты, уыцы ныхӕстӕ нӕ хӕдбардзинад банымайыны фӕдыл, уӕд театралон фӕзуат уайтагъддӕр байдзаг сӕдӕгай адӕймӕгтӕй, кӕцыты цинӕн кӕрон дӕр нӕ уыд. Тынг стыр бузныг зӕгъджын ӕз уымӕн мӕ. Мӕхуыдтӕг мӕнӕ сывӕллӕтты хицау дӕн, ӕртӕ сывӕллонимӕ. Абоны бон мӕнӕ сабыр сӕрды сӕрынч, мӕнӕ акӕсут уӕхуыдтӕгмӕ. Нӕхи тых, нӕхи заслугатӕ дӕр бирӕ ирон адӕмы заслуга, ирон адӕмы лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр, сылгоймӕгтӕ, нӕлгоймӕгтӕ. Фӕлӕ ма иу хорзӕхджын уырыс нын куыннӕ уыдаид. Мӕнӕ именно мӕнӕ 26 число признавать кодта, ма цас сӕрибар стӕм. Ма стӕм хӕдбар Ирыстоны стӕм, мӕнӕ розмӕ сӕм Хуыцауы фӕрсы. Тыхджын хорзӕй хъуыды кӕнын. У нас такой гыццыл телевизор нӕм уыдис, мӕ дворы рывӕрдтам и этот сыхӕгтӕ батымбыл сты мӕ афтӕ бадтыстӕм, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм сызӕгъджысты. Мӕ Медведев куы выступать кодта, уӕд, конечно, фырцинӕй иууылдӕр райдыдтам хъӕр кӕнын. В общем, слезы на глазах афтӕ тыхджын фӕцин кодтам. Ферохгӕнӕн нӕй адӕмы уыцы цины ӕнкъарӕнтӕн. Цӕрджытӕ арфӕ кодтой кӕрӕдзийӕн ахӕм стыр нысаниуӕгджын цауы фӕдыл. Удивительно красивый, светлый день для всех жителей Южной Осетии, для всех гостей нашей республики. В это время была в Анапе с группой беженцев, которые там проходили восстановительный отдых. И я помню утро, когда нас всех позвали к телевизору в актовый зал, и мы все с замиранием сердца услышали вот это сообщение. И, конечно, нашей радости не было конца. Этот день был самым счастливым, наверное, днем для всех жителей нашей республики. И я хочу сказать огромное спасибо правительству России, кто принял участие в этом событии, для нас очень важным. Сказать огромное спасибо тогдашнему руководству, которое смог добиться все-таки этой независимости. И еще раз поздравить всех с этим днем и пожелать им самого наилучшего. Стыр бузныг стӕм хӕдзары мӕсӕгӕ Ирыстон, ирон адӕм, уӕлдайдӕр Хуссар Ирыстоны адӕм, сӕрибардзинад райстой ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ сӕрибарӕй цӕрӕнбон бирӕ уӕд Уӕрӕсе президент Дмитрий Анатолий Анатольевич Медведев. Сӕрибардзинадмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы бахъуыд стыр аргъ бафидын ӕмӕ цасфӕнды рӕстӕг ма рацӕуа, уӕддӕр мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм ацы хъуыддаг ӕмӕ саразӕм ӕппӕт дӕр, цӕмӕй паддзахад Алани размӕ цӕуа. Базарты Стелла, Коцты Рауль, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Уӕрӕсе Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый цытӕн Абхазы Республикӕйы президент Аслан Бжания раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмӕн. Дорогие друзья, поздравляю вас с 12-й годовщиной признания независимости Республики Южная Осетия. 26 августа 2008 года – одна из важнейших дат в истории народов Абхазии и Южной Осетии. Признание независимости наших республик Российской Федерацией – это великое событие, для осуществления которого наши народы прошли долгий и сложный путь. Мы благодарны руководству Российской Федерации, которое, несмотря на колоссальное международное давление, приняло мужественное и справедливое решение по признанию суверенитета в Абхазии и Южной Осетии. Мы никогда не забудем трагические события, которые этому предшествовали. В этот праздничный день склоняем головы перед памятью героев, отдавших свои жизни за свободу и независимость. Мы вместе, поддерживая друг друга в сложные исторические периоды, пришли к независимости. Я уверен, что наши народы, объединив усилия, добьются больших успехов и в государственном строительстве, в создании условий для мирного и благополучного будущего наших народов. Я с удовольствием поздравляю народ Южной Осетии с этим замечательным праздником, Днем признания. Желаю братскому осетинскому народу мира, благополучия и процветания. Куп сыкала хюдесне хепшимра азхацара амш. Шарда амта. Йӕхирдыгӕй ацы стыр бӕрӕгбоны цытӕн ӕфсымӕрон бӕстӕйы президент Аслан Бжаниян ӕмӕ ӕппӕт абхазаг адӕмӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий дӕр. Дорогие абхазские братья и сестры, от имени Республики Южная Осетия поздравляю всех жителей братской Республики Абхазия с Днем международного признания независимости. 12 лет назад В тяжелое для наших республик время Российская Федерация признала государственную независимость и суверенитет Южной Осетии и Абхазии. Признание обозначило для наших народов начало новой исторической эпохи, эпохи мира и процветания. А дата 26 августа 2008 года навсегда вошла в историю как долгожданный день торжества исторической справедливости. Этот день стал поистине судьбоносным для наших народов. Пройдя через испытания войной, мы выстояли и добились признания нашей независимости. Международное признание открыло перед нашими странами широкие возможности и перспективы. Принят комплекс мер по укреплению безопасности наших стран. Подписан ряд новых соглашений в области военно-технического сотрудничества, науки, культуры, образования, здравоохранения, туризма, спорта. Сегодня Республика Южная Осетия и Республика Абхазия – суверенные и независимые государства, идущие по пути социально-экономического развития, шаг за шагом укрепляющие свои международные позиции. Убежден, Республика Абхазия и дальше будет развиваться в заданном направлении, а братские отношения между нашими странами и народами будут крепнуть с каждым годом. Еще раз поздравляю вас с Днем признания независимости. От всей души желаю всему народу Апсны, мира и благополучия. Апсуа, Ишамызаит, Эснак, Атынчрей, Аманшаларей. Бӕрӕгбоны цытӕн ма президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хуссарирыстойнаг адӕмӕн раарфӕ кодтой Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав, Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин, Луганскы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Леонид Пасечник, Приднестроваг Молдаваг Республикӕйы президент Вадим Красносельский, арӕнгӕрон ӕмгуыстады фӕдыл Уӕрӕсейы президенты управленийы сӕргълӕууӕг Алексей Филатов, Паддзахадон Думӕйы «Справедливая Россия»-йы фракцийы къухдариуӕггӕнӕг Сергей Миронов, Уӕрӕсейы экономикон райрӕзты министры хӕдивӕг Михаил Бабич ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон адӕймӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд республикӕйы районты хистӕр кары минӕвӕрттимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта бузныг сын кӕй у республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты цы фидардзинад равдыстой, уый тыххӕй. Фембӕлды тыххӕй у Джиоты Оксанайы репортаж. Паддзахады сӕргълӕууӕг фембӕлд республикӕйы хистӕр кары минӕвӕрттимӕ. Бибылты Анатоли сын арфӕ ракодта, нӕ хӕдбардзинад нын Уӕрӕсе куы банымадта, уыцы нысаниуӕгджын боны цытӕн. Алкӕмӕй фылдӕр сымах зонут, цахӕм зындзинӕдты сӕртыл нӕ бахъуыд рахизын нӕ хӕдбардзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Мах бузныг стӕм сымахӕй уӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыгъӕдты тыххӕй, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Сымах иуылдӕр стут ӕвдисӕнтӕ, уӕртӕ ӕссай фарастӕм азӕй фӕстӕмӕ Ирыстоны сывӕллондзинӕдтӕ ссыдис, сӕ ӕвирхъау хабӕрттӕ ссыдис ӕвгуынӕн. Сымах уӕ зӕрдӕйыл рауагътат, цыдӕриддӕр зындзинӕдтӕ ссыдис ӕвгуын. Уый Эриды трагедия кӕм ныццагътой адӕмы Сарабукӕй, уый Зары трагедия, уый Цъинагары трагедия, уый уартӕ уыцы фӕндагыл Сасадӕн фӕмард ӕмӕ Сасадӕн ӕрцыдис над. Ӕвыдон Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн фадат уыд паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ фарстытӕ раттынӕн. Дзауы районы минӕвӕрттӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой президентӕн, сӕ районы цы куыст баконд ӕрцыд, уый тыххӕй. Ацы аз Дзауы поселочы эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцыд 80 фатерон бӕстыхайы. Ныры рӕстӕджы ма арӕзт цӕуынц ноджы дыууӕ ахӕм хӕдзары. Арӕзт ӕрцыд спортивон зал дӕр. Куыст цӕуы Гуфтайӕ Къуайсамӕ фӕндаджы арӕзтады фӕдыл. Ӕндӕр проблемӕтӕ аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл ма сӕ фӕндиӕгтӕ загътой хистӕр кары минӕвӕрттӕ. Дзурын Байрӕтмӕ гозы тыххӕй дӕр гоз нӕ тӕккӕ цурты сӕвӕр, ома сарӕзтой рӕстӕджы. Бирӕ ницы хъуыдис, нӕхӕдӕг дӕр бирӕ фӕцахайдтам ис кооперативтӕ користой сӕ нӕхӕмбӕрттӕ ростӕй хъӕутӕм алкӕмӕ дӕр Уӕрсыдӕй. Фӕлӕ Наисы гозы тыххӕй ӕвӕццӕгӕн бацархайын хъӕудзӕнис. Фӕсахъат куымбӕттӕн Миллеримӕ, Газпромы хицауимӕ. Уӕд чидӕриддӕр хъуыдис не сӕрдыгӕй рахӕцын уынаффӕтӕ, чидӕриддӕр хъуыдис саразын организационный моменттӕ, уыдон иууылдӕр иумӕ сыл куыст ӕрцыдис. Цыдӕриддӕр документально сӕттӕ кӕнын хъуыдис, уыдон иууылдӕр сты сӕттӕ. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕн ацы коронавирус, куыдӕй зонӕм, афтӕ иууылдӕр райдыдтой кусын дистанционно, арӕнтӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты шы Уырысы, шы Хуссар Ирыстоны алыран дӕр арӕнтӕ, ерынтӕккӕ дӕр бирӕ бӕстӕты арӕнтӕ ӕхгӕд сты. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ мӕнӕ йӕ кӕронмӕ ссӕуы, афтӕ куы сисӕм мӕн ацы фыдбылызы, низ йӕ кӕронмӕ ссӕуы, ӕмӕ мӕн иу уысм дӕр гуырысходжинад нӕй, инназ дон фыццӕгӕм азы газӕн куыстытӕ кӕй райдайдзысты, уый уыдзӕн нӕмӕнгӕй. Дзырд цыд коронавирусы темӕйы фӕдыл дӕр. Тӕссаг вирусы фӕзынды фӕстиуӕгӕн ӕрдӕг азы бӕрц фӕндагон бастдзинад ӕхгӕд у Цӕгат Ирыстонмӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ фӕнды республикӕйы цӕрджытӕй иуы цард дӕр тӕссагдзинады ӕппарын. Президент бахатыд, цӕмӕй сӕ къухтыл схӕцой, фӕндаг байгом кӕнын кӕй фӕнды, уыдон. Йӕ къухыл иу адӕймаг дӕр не схӕцыд. Алчидӕр уыд фӕндаг байгом кӕныны ныхмӕ. Дзырд цыд Уӕрӕсейы Федерацийы скондмӕ бацӕуыны, пенситы, куыстмызды, царды ӕмвӕзады, хъӕууон хӕдзарады фарстыты фӕдыл дӕр. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад цӕттӕ у, йӕ фермерон хӕдзарад рауӕрӕх кӕнын кӕй фӕнды, уыдон фарс балӕууын. Фембӕлды рӕстӕджы президентмӕ бадзырдӕуыд телефоны. Чи радзырдта, уый уыд Мамсыраты Таймураз Дзамбегы фырт. Уый ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ тых ис ӕрмӕстдӕр иудзинады. Абоны боны хорзӕх уӕд, нӕ рагфыдӕлтӕ цӕуыл тох кодтой, бирӕ сты, уыцы бон абон мысӕм ӕмӕ ӕгайтма зӕххы цъарыл Ирыстонӕн йӕхи паддзахад и, сӕрибар стӕм, Ӕмӕ цы тухӕнтӕ фӕкодтой нӕ фыдӕлтӕ нӕ хистӕртӕн, сӕ сау тугмӕ сӕхи цӕуыл фӕкалдтой, уый мах уынӕм ӕмӕ бирӕ сты, мах фӕстӕ чи цӕра, нӕ фӕстӕ чи сӕрсырд кӕны, уый уыцы сӕрибары тырыса фидарӕй-фидардӕр ӕмӕ уӕлдӕр-уӕлдӕр куыд кӕна ӕмӕ йын куыд хӕца фидар уыдӕттӕ зонгӕйӕ, ахӕм арф Хуыцау ракӕнӕд. Бибылты Анатоли банысан кодта, ахӕм фембӕлдтӕ нысаниуӕгджын ӕмӕ пайда кӕй сты, уый. Уымӕ гӕсгӕ уыдон уагъд цӕудзысты регулярон ӕгъдауӕй. Джиоты Оксана Куцтаида, Къусраты Тамерлан, телекомпани Ир, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн организацигонд ӕрцыд автолыгъд. Йӕ хайадисджытӕ ма ӕрымысыдысты нӕ республикӕйы сӕрибардзинады сӕраппонд сӕ цард нывондӕн чи ӕрхаста, уыдон рухс нӕмттӕ. Автолыгъды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бӕрӕгбоны цытӕн театралон фӕзуаты ӕрӕмбырд сты республикӕйы районты минӕвӕрттӕ, десантникты цӕдисы уӕнгтӕ, фӕсивӕд ӕмӕ колоннӕйы цыдысты горӕты уынгтыл. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинады сӕраппонд сӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдон рухс номыл дидинтӕ сӕвӕрдтой Кады аллейӕйы ӕнусон арты раз. Бӕрӕгбонон автоалыгъды хайадисджытӕ дарддӕр сӕ фӕндаг акодтой Присы хъӕумӕ, цыран бӕрзонд бынаты фӕйлауы ирон тырыса. Автопробегы хайадисджытӕн се ппӕтӕн дӕр абон ис бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Уыдон мысыдысты 12 азы размӕ нын Уӕрӕсейы Федераци нӕ республикӕйы хӕдбардзинад куы банымадта, уыцы бон. В том году мы в город выезжали и смотрим, что-то нечто происходит, какая-то стрельба, остановились, в чем дело, Россия, говорит, нас признала. Весь народ ликовал от мала до велика, кто был тогда в городе. Это было нечто, вот вспоминая вот эти секунды, минуты, пока человек не осознавал на самом деле, что произошло. Спасибо всем тем, кто принес нам эту независимость. Позвольте мне от имени Союза десантников Южной Осетии поздравить всех граждан нашей республики, всех тех, кто сегодня радуется вместе с нами вот нашему празднику. Это свобода, это признание нам досталось очень дорогой ценой. Очень многие погибли. И наши ребята, не надо забывать никого. Абон у стыр бон, стыр бӕрӕгбон. Кӕсӕм, ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм тынг, нӕ къухы бафтыдис. Нӕ къухӕй куы никуы ахауа ацы бӕрӕгбон. Ӕй стыр хуыцау балӕвар кӕна. Канд махӕн нӕй, нӕхъӕн Ирыстонӕн. Ӕй над Ирыстон алы уӕлахиз, нӕниз ӕмӕ нӕмаст. Праздником всю Южную Осетию с 12-й годовщиной признания нашей независимости. Мне кажется, замечательный праздник. Погода супер. Я помню 12 лет назад, когда признали нашу независимость, я плакал. Мне об этом не стыдно говорить абсолютно. А сейчас меня переполняет гордость и радость. Всех с праздником. Ахӕм тӕлмӕнтимӕ алчидӕр ӕмбӕлд ацы боныл 12 азы размӕ дӕр. Ацы цау нын фадат радта ӕдасӕй хӕдбар бӕстӕйы цӕрынӕн ӕмӕ размӕ цӕуын. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы 26 августы Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад кӕй банымадта, уый цытӕн киноконцертон зал Чермены бацӕттӕгонд ӕрцыд нывгӕнджыты куыстыты равдыст. Бӕрӕгбонон мадзалы фӕдыл у Биазырты Стеллайы репортаж. Равдыст уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, ууыл 12 азы сыххӕсты боны цытӕн. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ республикӕйы къухдариуӕгад Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Это не просто праздник, а день, когда народ Южной Осетии начал с уверенностью смотреть в будущее. Когда наши дети с этого дня больше не прячутся в подвалах, когда наши матеря больше не льют слез, когда наши защитники Отечества уже не находятся днем и ночью на своих постах. И это действительно всенародный праздник, праздник, который нам необходимо чтить, праздник, который нам необходимо помнить. Равдысты равӕрд ӕрцыдысты дыууыны бӕрц нывгӕнӕджы куыстытӕ. Се хсӕн сты куыд зындгонд, афтӕ ӕвзонг нывгӕнджыты конд нывтӕ дӕр. Куыстытӕ се ппӕт дӕр конд ӕрцыдысты хӕдбардзинады боны цытӕн. На выставке представлены 45 работ 20 авторов разных жанров и стилей. В основном это работы, можно сказать, создающие праздничную атмосферу. За некоторым исключением это новые работы. Хицӕн къуымы равӕрд ӕрцыдысты адӕмон ӕрмдӕсны Гӕззаты Иваны куыстытӕ. Хъӕдӕрмӕгӕй арӕзт куыстытӕ стыр цымыдис сывзӕрын кодтой ӕрӕмбырдуӕвджытӕ. Гӕззаты Иван равдысты хайад исы ӕртыккаг хатт ӕмӕ алы хатт дӕр йӕ оригиналон куыстытӕ вӕййынц цымыдисон. Бузныг зӕгъын хъӕуы Зассеты Жаннӕйӕн, уый фӕндыдис. Мӕнӕ цы сывӕрдтам, уыдон дӕр ӕрбаластын кодта, стӕй мӕм адзырдтой зӕгӕдӕн сӕ. Ӕрбаластын. Ӕрбаластон ис, дон сывӕрдтам сӕ. Нывкӕныны аивадӕн табугӕнджытӕ ӕмбӕлон аргъ скодтой равдысты равӕрд нывтӕн. Кӕцыты равдыст ӕрцыдысты Ирыстон рӕсугъд бынӕттӕ, натюрморттӕ, ирон адӕмы царды уаг. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта нывгӕнджытӕн аивадмӕ се стыр хайбавӕрды тыххӕй. Я хочу поблагодарить всех наших художников. Ведь борьба за свободу не может только быть сопряжена с оружием, с пулеметами, автоматами, с пушками, танками. Ведь борьба за независимость, борьба за свою свободу, она идет и на холсте, она идет и в стихах, она идет и в прозе. И, по-моему, то, что наши художники действительно проявляли в те годы мужество и отражали и ту картину, которая была во время войны, и те разрывы, которые мы все видели, и передавали вот дух того времени. Конечно, это надо уметь, это надо знать, и в конце концов это надо чувствовать. Я им всем говорю огромное спасибо. Аив ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ нывтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ничи каст ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон арӕзтой бӕрӕгбонон ӕмӕ оптимистон зӕрдӕйы равг. Порадовали работы и старшего поколения, и молодого поколения. Я поздравляю наших художников с такой замечательной выставкой. И я надеюсь, что в нашей республике почаще будут значимые культурные события. Впечатления положительные, конечно. Я еще не все посмотрела, но с большим интересом иду вдоль. выставке. Пока могу сказать точно, что в большинстве работ мне видится как бы приверженность к своим корням, какая-то этничность, что ли, традиционность. И также я запомнились пейзажи, которые, ну, конечно, везде, через все работы проскальзывает любовь к родине, и это не может не подкупать. Равдысты организаторты ныхӕстӕм гӕсгӕ уый гом уыдзӕн 2 сентябры онг. Ардӕм сӕ бон ӕрбацӕуын у, равдыстмӕ чи цымыдис кӕны, уыдонӕн се ппӕт дӕр. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад банымайыны цытӕн Знауыры районы уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Ӕрӕмбырдуӕвджыты зӕрдӕтӕ сӕ курдиатӕй бахъӕлдзӕг кодтой нӕ республикӕйы ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ. Сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Знауыры поселочы культурӕйы хӕдзары уагъд ӕрцыд ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын зарӕггӕнӕг Лалыты Альберты концерт, кӕцы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ. Концерты ма хайад райстой ӕвзонг зарӕггӕнджытӕ Бететы Алим, Хъотайты Сӕрмӕт, Икъаты Милена. Бӕрӕгбоны цытӕн ӕрӕмбырдуӕвджытӕн арфӕ ракодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Пухаты Алла ӕмӕ банысан кодта Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты стыр хъӕбатырдзинад, кӕцыты фӕрцы махӕн нӕ къухы бафтыд бирӕ азты кӕмӕ бӕллыдыстӕм, уыцы сӕрибардзинад. От всей администрации, от себя лично еще раз поздравляю вас. Это поистине уникальный день, которого мы ждали столько лет, мечтали. И, по-моему, все помнят, чего нам это стоило и когда 26 августа 2008 года президент России провозгласил указ о независимости Южной Осетии. Знакомые и незнакомые были настолько поражены и настолько обрадованы, что от радости у них на глазах были слезы, они обнимались. Лалыты Альберт йӕ музыкалон карьерӕ райдыдта 10 азӕй фылдӕры размӕ, Хуссар Ирыстоны зындгонд командӕ Звездный юг-ы сконды уӕвгӕ. Музыкантты репертуары сты лирикон ӕмӕ патриотон зарджытӕ. Концертон программӕ уыд хъӕздыг ӕмӕ алыварсон залы уыд хъӕлдзӕг атмосферӕ. Сценӕмӕкӕсджытӕ сӕхӕдӕг дӕр райзӕрдӕ зарыдысты артисттимӕ иумӕ. Концерты фӕуды зарӕггӕнджытӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой мадзалы организатортӕн ӕмӕ концертмӕ чи рбацыд, уыдонӕн. Поддержка нын радтой, сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Надеемся, ӕмӕ ма тагъд рӕстӕджы ноджы ма ӕндӕр районты дӕр ратдзыстӕм концерттӕ. Мӕ бузныг Знауыры фӕсивӕдӕн, кӕй нын баххуыс кодтой, кӕй уыдысты нӕ фарсмӕ. Фӕнды стыр бузныг зӕгъын Знауыры районы хицауадӕн ацы мадзал чи бацӕттӕ кодта. Фӕнды ма мӕ стыр бузныг зӕгъын Лалыты Альбертӕн уый тыххӕй мӕ йӕ ныфс кӕй бахаста, цӕмӕй Знауыры адӕмӕн балӕггад кӕна ӕмӕ йӕ зарджытӕ равдиса. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ адӕмӕй адӕмджы куы нӕ уыдаид, уӕд артисттӕ дӕр артисттӕ не сты, уый тыххӕй мӕ адӕмджы куы нӕ уа, уӕд артист дӕр йӕ бон нӕу мӕ азара адӕмӕн. Фӕнды мӕ рарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн, цӕмӕй уый нӕниз, нӕ маст ӕмӕ сӕ фӕндтӕ хӕссой самондджын стыр Хуыцау раттӕд. Концерт уагъд ӕрцыд Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Хуыбиаты Сосланы ӕххуысӕй. Кокойты Анжела, Гобозты Агуындӕ, Остъаты Зауыр, Къодоты Лали, информацион рауагъд абон. Уагъд ӕрцыд цӕрджытимӕ президенты радон фембӕлд, ныр та паддзахады сӕргълӕууӕг дзуаппытӕ радта Гафезы уынджы цӕрджыты фарстатӕн. Уӕрӕхдӕрӕй Оттаты Аленӕйы репортажы. Ӕрвылазон фембӕлдтыты фӕлгӕтты Бибылты Анатоли фембӕлд Гафезы уынджы цӕрджытимӕ. Дзырд цыд коронавирусы ӕмӕ уыимӕ баст карантинон мадзӕлтты фӕдыл, уӕлдайдӕр та паддзахадон арӕн байгом кӕныны тыххӕй. Пандемияйы фӕстиуӕгӕн уӕззау эпидемиологон уавӕр сӕвзӕрд ӕппӕт дунейы дӕр, фӕлӕ Хуссар Ирыстонӕн бантыст ахӕм фӕстиуджытӕй аирвӕзын. Уымӕ гӕсгӕ карантинон мадзӕлттӕ ӕруромыны фӕдыл къахдзӕфтӕ саразыныл развӕлгъау хъӕуы лӕмбынӕгӕй ахъуыды кӕнын ӕмӕ ӕппӕт дӕр хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа раст. Уымӕн ӕмӕ дзырд цӕуы не ввахс адӕмы царды фӕдыл, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Хашы карантини мератӕ бирӕ адӕмы сӕрбахъуыд кодтой. Уӕлдайдӕр нӕ хистӕр карӕн чи сты, хистӕр кары адӕм чи сты, уыдон. Уӕлдайдӕр хронический низтӕ кӕмӕн ис, уыдон. Ӕмӕ дӕргъвӕтин рӕстӕг рацыдис. Фонджы мӕй. Алырдыгӕй ӕз хъусын, фӕндаг бакӕнын хъӕуы, фӕндаг бакӕнын хъӕуы, фӕндаг ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы бакӕнын. Ӕмӕ ӕз мӕхицӕн тӕрхон рахастон, цалынмӕ адӕмӕн сӕхи бафӕрсой ӕмӕ мын сӕхуыдтӕг зӕгъой, цы хъӕуы саразын, уый тыххӕй мӕ мӕхимӕ ӕз сыбӕрн райстон. Уый фондз мӕйы мидӕг ӕххӕст кӕнын. Сымах мын адӕм куыд зӕгъат, афтӕ. Ницы проблема ис. Кӕд нӕ тӕрсӕм нӕ хиуӕттӕн, нӕ, нӕ мӕдтӕн, нӕ зӕрӕдтӕн, уӕд проблема нӕу бакӕнын граница. Постановление правительства йеддӕмӕ ницы хъӕуы. Уӕрӕсейы ныридӕгӕн дӕр регистрацигонд ӕрцыд коронавирусы ныхмӕ вакцинӕ. Ныры рӕстӕджы куыст цӕуы, цӕмӕй Хуссар Ирыстон дӕр ифтонг ӕрцӕуа ахӕм вакцинӕйӕ. Ерынтӕккӕ сӕнч переговортӕ не хсӕн ӕмӕ Уырысы хсӕн мӕносы вакцинӕйы тыххӕй. Стӕй куыннӕ у уыцы вакцинӕ, уӕд ӕз тӕрсын, ноджыдӕр ма зонын, мӕхицӕн нӕ тӕрсын. Фӕлӕ адӕм куыд кӕнджысты, вакцинӕ куы уайы, уӕд ӕй бакӕн, уӕд ницы проблемӕ у. Уый тыххӕй мӕ зонджынӕ дӕ къухы ис фӕрӕзтӕ, кӕсы фӕрӕзтӕ дын фадат дӕттынц, цӕмӕй рынчынӕн баххуыс кӕнай. Паддзахадон арӕн ӕхгӕд кӕй ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн нӕ сабыр кӕны республикӕйы къухдариуӕгады ӕрдӕм критикӕ. Къорд депутат ӕмӕ цӕрджытӕй бирӕтӕ зӕгъынц хъуыды Уӕрӕсеимӕ транспортон бастдзинад сног кӕныны фӕдыл. Фӕлӕ Хуссар Ирыстонмӕ тӕссаг вирус куы ӕрбахауа, уӕд уый фӕдыл бӕрндзинад ӕрӕнцой кӕндзӕн республикӕйы къухдариуӕгадыл. Президент дӕр йӕхи рады бацымыдис кодта паддзахадон арӕн байгом кӕныны фӕстиуӕгӕн республикӕйы эпидемиологон уавӕр куы февзӕрдӕр уа, уӕд уый фӕстиуджытӕм цӕрджытӕ сӕхӕдӕг цӕттӕ сты ӕви нӕ, уымӕ. Адӕмӕн сӕ фылдӕр хай балӕууыдысты паддзахады сӕргълӕууӕджы фарс ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕппӕт дӕр ныууадзын хъӕуы куыд у, афтӕ. Кто за то, чтобы открыли дорогу, пожалуйста, схӕссӕт йӕ къух. Иу адӕймаг. Фембӕлды рӕстӕджы дзырд цыд социалон фарстыты фӕдыл дӕр. Паддзахады сӕргълӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты хӕдзӕрттӕ ӕмӕ ивд цӕудзысты агъуыстытӕ дӕр. Ацы аз ацы куыстытӕ бакӕнын бахъыгдардта карантин, фӕлӕ фарст боны фӕткӕй ист не рцыд. Уыимӕ иумӕ ма республикӕйы къухдариуӕгад бирӕ сарӕзта. Фыццаг рады дӕр фӕфылдӕр сты пенситӕ, сывӕллӕтты пособитӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг та бантыст бюджеты ӕфтиӕгтӕ кӕй фӕфылдӕр сты, уый фӕстиуӕгӕн. Иу лифт дӕр кӕй нӕ куыста, девятиэтажкӕты уый алчидӕр зоны. Ерынтӕккӕ алы ран дӕр кусынц. Фыццаг сывӕллонӕн пособиетӕ кӕй нӕ уыди, уый алчидӕр зоны. Дыккаг сывӕллонӕн кӕй нӕ уыди, уый алчидӕр зоны. Абон фыццаг сывӕллонӕн дӕр ӕмӕ дыккаг сывӕллон дӕр пособиетӕ фидӕм. Пенсиатыл ысхӕссыдыстӕм, уый ысхӕссыдыстӕм. Ӕз афтӕ нӕ журын, мӕ сыл афтӕ схӕссыдыстӕм, ӕмӕ пенсионертӕ сӕ сорт сӕ хъӕлӕсӕй кӕлы. Нӕ, конечно. Фӕлӕ сыл джӕбӕх кӕй схӕссыдыстӕм, уый бӕрӕг у. 150 хӕдзар сарӕзтам ӕртӕ азмӕ. Тристайӕ фылдӕр пришор аивтам, уый кой дӕр ничиуал кӕны. Фӕндзай милуан сомӕй фылдӕр раздӕхт ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны цӕстдарӕн фондмӕ. Афтӕ ма сӕрмагонд ӕфтиӕгты хардзӕй хӕрзарӕзт цӕуынц горӕты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. Ацы аз асфальтгонд ӕрцӕудзысты Гафезы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты раз территоритӕ дӕр. Республикӕйы къухдариуӕгады раз цы хӕстӕ ис, уыдон скъуыддзаг цӕуынц этаптӕм гӕсгӕ ӕмӕ арӕх критикӕйы нысан вӕййы, цӕмӕй адӕмы президенты ныхмӕ скӕной. Ныхӕстӕ кӕнынц хом Ирыстоны чи нӕ сӕры хӕлдун. Ӕмӕ уымӕй хӕццӕ кӕнынц адӕмы. Хӕлмӕй хъом алчидӕр саразуй, цӕмӕй адӕм сӕ президентӕй сӕ удхӕссӕг фенуй. Цӕмӕй ыл ма ууӕндуй. Скъуыддзаг цӕуы пенсиисджыты фарст дӕр, кӕцытӕ пенси исынц Уӕрӕсейы территорийыл. Фарста скъуыддзаг кӕныны нысанӕн бадзырдтӕ уагъд цӕуынц Почта банкимӕ, цӕмӕй пенсиисджытӕ ифтонг ӕрцӕуой карточкӕтӕй ӕмӕ сӕ Хуссар Ирыстонӕй ӕддӕмӕ цӕуын ма хъӕуа. Ахӕм фембӕлдтытӕ ма организацигонд ӕрцӕудзысты горӕты ӕндӕр районты дӕр. Отаты Алена, Багаты Азиз, Кусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.